Saluton Johannes. Saluton Eva. Pri kio ni parolos hodiaŭ? Pri hejma automatigo. Do ek al la kernpunkto. Saluton con la 193 episodo, se mi bone memoras. Yes, 193. Bone. Kai mi petas ciuin kiui ancora ne tiom stias ciu auskulti au ne auskultu. Estas la episodo pri la afero pri kiu mi neniam pensis ke mi tiom interesiĝos kaj mi pensas ke estas iomete malfacile rakonti ĉion kion ni dum jaroj eksciis pri la temo kaj plej verŝajne la tuta epizodo estus iomete kaosa sed aliflanke estas vere io kio estas to vere plaĉas al mi kaj ankaŭ vere ravis min de tio kiel ĝi funkcias kaj do se vi ĝis nun pensas ke la hejma automatigo egalas Alexa kaj nenio plu. Tiam vi ĵus ekscios, ke tio ne veras kaj kiel ni ne ŝatas Alexa aŭ similajn solvojn kaj por ni tio ne estas vere automatigo kaj ne estas tio pri kio ni volas paroli. No jes, tio estas ja jam de jaroj oni parolas pri tiaj aferoj kiel interreto de aĵoj kaj servoj kaj do homoe parolis pri lertai fridujoi, kiui iel sendas al di messagion, kion vi ancora devas acceti. Fakti, tion ni ancau vidis, kiam ni sercis novan fridujon, do ni havis onu etan fridujeton, kiu... Fridujeton. Yes, kiu tiam ženis min. Ke ĝi estis tiom eta do la problemo estis ke unu poto kun la supo ne eniris al tiu fritujo tiam ĝi estis fridujeto kaj tiam ni pripensis ankaŭ jes to ĉu ni volas la inteligentan lertan fridujon. Kai do en tiu tempo ili ĉiuj ne estis lertaj. Ili fakte ne estis lertaj, ili ŝajnigas esti lertaj. Ili havis retkonekton per kameraon. Jes, sed estis tiaj stultaj solvoj fakte, kiuj povus esti multe pli bonaj kaj tamen la afero estas, ke ĉiuj tiuj aparatoj, kiuj havas eblecon uzi retkonekton, kaj nun tiu retconnecto bezonas iomete difinon, ĉar la retconnecto ne nepre signifas, ke la informoj de tiu aĵo forlasas vian hejmon, ĉi simple estas konektita kun la aliaj aĵoj en via hejmo. No jes, sed por kio? Do tio estas la... Jes, kaj plej ofte estas tiel, ke la... fabrikoj aŭ la produktantoj, kiuj faras ion tian, ili faras ian ekzemple fridujon, metas tien la kameraon kaj faras la apartan aplikaĵon kaj lasas vin rigardi al la fridujo. Iam ajn. Do fakte ne temas pri ia speciala solvo aŭ io kio vere havus ian grandan sencon, se temas pri tio, ke la nura afero kiun tiu aparato kapablas estas ŝalti ian aŭ konektiĝi per ia jam longe konata teknologio kaj ne donas ian
croman valoron. Do, yes, estes croman valoro, se vi de la vendejo povas rigardi, ĉu ankoraŭ estes lakto en la fridujo aŭ ne plu. Kaj vi rekonas, a jes, tio estes lakto, tio estes la... Sed ankoraŭ tiam vi ne scias, kiom multe ankoraŭ estas en la laktoskatolo. Yes, do alia afero estas ke ekzistas, kaj nun mi parolas fakte pri la solvoj, kiuj estas multoble pli kostaj kaj faris tiun unu paŝon plian, ke ekzemple mezuras la aŭ skanas la kurokodojn. Kaj tiom fakte bezonas tamen plej ofte la multe pli da laboro de la homoj, kiuj metas la aĵojn enen. Kaj vere konsekvente noti kio estis elprenita, kio estis donita al la fridujo. Kaj ĉio tio povus fakte funkcii multe pli bone, sed simple tiuj produktantoj ne faris tiun kroman paŝon, ke ili uzu ian observon de la kutimoj aŭ ion tien. Jes, do tio estas pri tiuj lertaj fridujoj, do mi estas iomete skeptisma. Por la lerta fridujo mi pensas, ke ankoraŭ necesas iom da tempo, kaj lertaj fridujoj ne estas vere, almenaŭ de mi, ankoraŭ ne vere estas konsiderataj kiel parto de la inteligenta domo. Ĉar tiel la teknologio jes ekzistas, povus esti pli bona, sed simple ankoraŭ mi ne vidis ian ideon, kiu usus ion tiel, ke tio vere estas bone farita, bone funkcianta. Okay, do estas generale laŭ mi la problemo, ke do estas multaj firmaoj, kiuj iomete havas iajn lerthejmajn produktojn. Sed ĉiam estas tia insula afero. Ekzemple ekzistas de pluraj firmaoj ekzistas lampoj, kiun oni povas diri per ia telefonaplikaĵo. Kaj oni ankaŭ povas per ŝaltiloj, kiun tio vere havas avantaĝon, ke la ŝaltiloj oni povas fakte glui ĉiujn ajn al la muro kaj estas tute fleksebla, kaj tiam oni povas ŝalti kaj malŝalti la lumojn. Eble ankaŭ iajn scenojn, do ekzemple la sceno vespermanĝo kaj aŭ la sceno. Tie oni sufiĉe ofte uzas tiun vorton sceno, kaj tio estas agordoj de la aparatoj, kiuj havas ian nomon. Do ekzemple tiu sceno vespermanĝo signifas, ke lumas plene la lumo super la tablo, manĝotablo, kaj ĉiuj aliaj lumoj en la tuta loĝejo estas malŝaltitaj. Kaj estas ia vespera legado, kaj tiam oni havas la lumon ĉe la sofo, kaj denove ĉiuj aliaj lumoj estas malŝaltitaj. Kaj oni povas tion fari per unu klako, kaj tio aŭ ni havas ekzemple scenon bonan nokton, kaj tio malŝaltas ĉiujn lumojn, ĉiujn aparatojn, ĉiujn ekranojn, kaj tio estas vere per unu klako. Ne klako, sed unu premo de ŝaltilo. Jes, unu premo de ŝaltilo. No, jes, mi fakte ne scias, ĉu tiuj sistemoj, kion oni povas aĉeti, do kiel tiel, kiel de Philips aŭ de IKEA, ĉu ili fakte tian ion tian kapablas. Mi pensas, ke... Do oni havas tiun scenojn, kaj sed simple la sceno malŝalti ĉion, tion ministias ĉu ili kapablas. Nu jes, do tio estas fakte nun la demando, kio estas aŭtomatigoj, kion oni volas havi, aŭ kio estas utilaj. Do unu tio vere estas tre praktika en la ĉiutaga vivo, ke vi havas ĉe la lito ŝaltilon, kiu ŝaltas aŭ malŝaltas vere ĉiujn lampojn en la loĝejo, kaj vi antaŭe ne devas iri de ĉambro al ĉambro kaj malŝalti la lumojn. Do, jes, kaj nun
la celo de tiu ĉi podcasto fakte estas iomete paroli pri la Home Assistant, do la solvo kiu ebligas tion fari kaj fari tion alertan inteligentan hejmon. Kaj multaj homoj diras jes, mi havas Alexa. Kaj mia Alexa kapablas ludigi muzikon, diri al mi la veterprognozon, kaj kapablas ŝalti malŝalti lumon. Aŭ aliaj homoj diras, mi povas vere, mi uzus de tio maksimume tiu ŝaltadon de lumoj, kaj tio mi ne bezonas. Kaj tio estas, mi ŝatus substreki tion, ke hejma automatigo aŭ inteligenta hejmo estas multe pli ol la lumoj mem. Do tio, ke oni per unu butono ŝaltas la lumojn, tio fakte ne estas inteligenteco. No, jetzt inteligenteco estas... Jes, tio estas unu paŝo al la inteligenta hejmo, sed estas nur unu paŝo. Tio vere estas ege malmulte de tio kion la Home Assistant povas fari. Kaj fakte nia vojo al ĝi estis tia. Mi ne scias, ĉu ni fakte parolis pri tio, ke ni volas ion tian fari aŭ ne, kaj mi ankaŭ imagis... En la podcasto? Ne? Ni. Kaj ĉu ni vere sciis ion pli pri ĝi, sed mi ĉiam tiel rigardis la inteligenta hejmo Alexa. No jes, estas bela ludilo. Inteligenta ne estas lerta, eble sed ne inteligenta. Ja, bone, lerta. Kaj jes, Alexa, aŭ io simila. Estas bela ludilo, sed por ŝalti la lumojn ne bezonata. Kai iam kai anko ha was so viel zu multe da mal avantage und ja iam parolis pri Alexa in una la unua episodo kai no jetzt ist das exempel ist das interesse cha Alexa ja fakte chion registras kai attendas zu ist das tio zu wie al parolas gin kai ist das fakte in Germania unter du jaro ist es interesse interesse Juju in Cortumo, char do estis estas malpermesite por la polico kasche installi mikrofonon al via loĝejo. Kaj do estas generale malpermesite, sed se vere estas tre grava, se oni povas per tio eviti tre gravan krimon, tiam juĝisto povas permessi alla polizio tion faris, et hier okazas tre mal ofte. Kai, set, kion la polizio faris, ili simple petis de Amazon, la registrajoin de Alexa. Kai, tiam la Cortumo, la Jugeo, Jugis, ke, yes, tio esas permessite, cia tion ili ne prenis de la privatezzo. Cia la homos starigis libervole plen konscie mikrofonon al la loĝejo kaj libervole plen konscie sendis ĉiujn la signalon al ia firmao kaj tiam ne plu estas en la privateca sfero kaj tio estas la granda problemo de la tiaj Alexaj sistemoj. To jest oni ancora devas fakte diri, ke existas pluraj, existas Alexa, existas ekzemple OK Google, kaj existas ekzemple tiu Home Assistant Siri aŭ iaj similaj, kaj ili ankaŭ vere varias. Alexa, kiel vi diris, ĉiam aŭskultas. Ili ĉiun sonon, kiun ĝi aŭdas en via loĝejo, sendas al la serviloj de Amazon kaj prilaboras ilin, kaj tiam ili eble trovas ian parton de la frazo, kie vi alparolas Alexa, kaj tiam ĝi komencas labori. Ĝi ankaŭ scias, ke rekonas ekzemple sonojn en la reklamoj, kiuj
estas en la televido. Do vi spektas televidon kaj venas reklamoj kaj ili scias laŭ tio kiun kanalon vi spektas. Kaj ili scias ke se estas tia reklamo kaj en tiu reklamo estas reklamo al Alexa mem ekzemple ke tiam ĝi ne mendu la estas sufiĉe multaj problemoj kun tio Alexa. Do estas sistemo OK Google ekzemple funkcias tiel ke ĝi ne aŭskultas do ĝi devas aŭskulti ĉion. Ĉar ĝi estas ŝaltita punkto fino, ĝi aŭdas la kio okazas en la ĉirkaŭaĵo. Se ĝi ne sendas la datumojn al Google. Kaj ĝi prilaboras tiun sonon kiun ĝi aŭdas en la loka en la ĉipo en la komputileto kiu estas ene de la aparato. Kaj en la momento kiam ĝi tiu loka komputileto diras mi audis OK Google, tiam ĝi komencas registri la sekvan ordonon kaj tiun ĝi sendas al Google kaj tiam tiu prilaboro de tiu ordono okazas en la servo. Jes, kion Alexa exakte faras, sed ŝajnas al sendas ĉion. Jes, estis tio en la prelego en dum ĉiare aŭ pasintjare fakte. Kaj OK Google faras tion, ke ili prilaboras tiun sonon, ĝis kiam vi ne diras tiun frazon. No, estas fakte, estas tamen restas la sama problemo, ke tiuj sistemoj, se ili estas iel konektitaj al via hejma teknikaĵo, ili ankaŭ estas nur alia us interfazo al tio kion vi am havas. Vi povas schalti lumojn aŭ malschalti lumojn aŭ la radiatoron aŭ ne. Kaj sed ĝi ne havas ian ĝi ne vere povas automatigi ion por aŭ vi ankaŭ ne povas fakte elpensi iajn automatismojn kaj do eble se ni parolas pri la automatismo tiel ke vi diras al ĝi starigu vekhorloĝon ĉiu matene je la sepa. No jes, tio estas jam automatigo. No, tio estas jam automatigo. Aŭ ripetata afero, sed kio estas laŭ mi grave estas ankaŭ pripensi tion, ke tio, ke vi ion ŝaltas, malŝaltas aŭ ordonas al viaj hejmaj aparatoj per la voĉo, tio estas denove nur parto de la lerta hejmo. Ke vi volas tiujn automatigojn havi, kaj tiuj automatigoj signifas, ke laŭ iaj observoj, laŭ iaj agadoj, kiujn vi faras, ĝi reagas al tio. Do ekzemple, ni havas ekzemple vekhorloĝon. Vekhorloĝo estas ĉiutage, sed nur se estas labortago. Kaj se ne estas feria tago ankaŭ meze de la semajno, tio automatigo ankaŭ kapablas rekoni, ke estas feria tago. Estas alia, kiu povas aŭ automatigoj povas reagi al ĉio ebla aŭ ĉiu sensilo, kiun vi havas en la hejmo aŭ kiu eĉ ne estas en via hejmo. To povas esti, ke automatigoj baziĝas sur la malfruiĝoj de la trajnoj en via loka stacio. Ili povas reagi al tio, ĉu la suno jam subiris aŭ ne. Kaj ĉiutage tiu tempo fakte ŝanĝiĝas kaj tiuj automatigoj tamen kapablas esti precizaj laŭ tio, kiel suno sunsubiras aŭ kia temperaturo estas ekstere, kia humideco estas ekstere aŭ ene. Kaj do tio ĉio la automatigoj povas fari kaj ne nepre la ordonoj devas ankaŭ veni kiel parolaj ordonoj. Tio estas grave ankaŭ diri, ke tio estas denove kroma paŝo
Tio parolai ordono ja anche laŭ mi estas sufiĉe absurda do tio no mi fakte ŝatus havi ankaŭ tiujn parolajn ordonojn sed almenaŭ parton do iomete mi ŝatus provi tion ni neniam havis Alexa aŭ OK Google ĉar jes vi ĵus aŭdis kiel ne sed ja mi ŝatus ion tian provi kaj instrui nian heim assistanton ankaŭ paroli esperante. Fakte, ni jam provis ankaŭ tion, sed pri tio ni eble parolos iomete pli poste. Nu, estas nun, ke ni ja diris, ke estas pluraj firmaoj, kiuj havas iajn tiajn solvojn, ekzemple IKEA havas lampojn kaj ŝaltilojn kaj aliajn aferojn, same Philips, kaj estas kelkaj firmaoj, kiuj vendas tiajn sensilojn, ekzemple temperatursensilojn, humidecsensilojn aŭ ankaŭ sensilojn, kiuj detektas, ĉu fenestro aŭ pordo estas fermita aŭ malfermita, kaj es hat mankas ihr System auch do ne mankas es das chiam ili kion ili ne havas tiu firmao es das ihr System kiu permesas al vi fari ion sens havan kun tiu apparateto es schaltilo sensilo kai lampoi au do ekzemplo mi diras mi tiras la exemplon kiun mi vidis en la vendejoj to IKEA alvenis al tiu merkato kun tiaj aferoj kaj vendas la lampojn to ampolojn lumojn loedolumojn jes kaj kiam vi volas aĉeti tian lampon ili diras bone tiu ĉi estas la ampolo lumo kiu estas inteligenta, kiu havas la diversajn kolorojn de la lumo, aŭ de flava ĝis blanka, aŭ simple ĉiuj eblaj koloroj, kiu mi povas imagi, kaj oni povas stiri la helecon ktp. Sed ĉiam kiam vi volas uzi ĝin, vi bezonas aĉeti tiu trat-free ponton. Yes. Kai vi diras bone, mi volas tiajn lampojn, tiajn ampolojn. Vi aĉetas IKEA tiun aparaton, kiu stiras tiun lampojn, konektas tion, kaj ĉio bele funkcias. Tiam vi iras al la alia vendejo kaj vidas, ke ekzemple la ministerias Bosch vendas la sensiloin, kiui diras, ču vi havas la fermitan au malfermitan fenestron. Kio estes ege malmulte costa, simpla afero, estes fakte du magnetoi, kai vi gluas la magneton alla movigianta parto de la fenestro, kai alla kadro de la fenestro. Kai se la magnetoi estes proxime unu alla alia, tiam ci donas la signalon, fenestro estes fermita, se la magnetoi estes for de unu alla alia, ci donas signalon, fenestro malfermita. Compreneble tio ne havas ian rilaton, ču la vitro estas ancora en peco, ne? Sed tiel funkcias estas facila, kaj vi povas aĉeti tion malmulte koste, sed, ĉar estas alia produktanto, vi bezonas tiun sensilojn, kaj vi bezonas denove tiun ponton. Kiu kunigas tion kun via sistemo. Kaj ĉiam vi ricevas ankaŭ ian aplikaĵon, kiu estas kiu apartenas al tiu ponto, kie vi registras vian ponton, kaj tiam vi havas en la poŝtelefono unu aplikaĵon por la lumoj, duan aplikaĵon por la sensiloj de unu firmao, kie estas fenestraj. Tria aplikaĵo kun la sensiloj de temperaturo. Kaj fine vi havas fakte plenan poŝtelefonon de aplikaĵoj, kiuj kaj plenan domon de sensiloj aŭ aparatoj, kiuj ne kunlaboras. Jes, fine havas do mankas la sistemo, kiu kunigas ĝin kaj permesas al vi fari sensavajn aferojn. Jes, kaj ĝuste tion faras la sistemo Home Assistant,
kiu fakte estas la malferm fonta sistemo kaj estas sufiĉe multaj homoj kiuj kunlaboras. Fakte mi pensas ke pasintjare ĝi estis eĉ unu el la sistemoj kiu havis la plej multe da kunlaborantoj en la mondo. Sesdek tri mil kunlaborantoj. Do estas vere homoj sesdek tri mil homoj iam kontribuis al la sistemo. Do estas vere tio estas vere mirinda afero. Do tiu sistemo ekestis en la jaro 2013. Do teorie oni povus diri, ke ĝi ne estas tiom tiom maljuna, sed samtempe ankaŭ ne estas unua jaro, kaj vi ne bezonas pruvon, ĉu ĝi funkcias aŭ ne, ĉar ĝi ja funkcias kaj ene de tiu tempo, ekde kiam ĝi ekzistas, vere ŝanĝiĝis ene de ĝi. Tio pliboniĝis multoble. Do kaj ni uzas ĝin nun dum tri jaroj, ĉu ne? Pensas ke eĉ kvar eble. Mm. Do nia historio, kiu ni alvenis al tiu sistemo, estas tia, do mi komencis paroli pri tio, ke mi ne scias, ĉu ni parolis pri tiu, ke ni volas ian tian sistemon, ke ni provu aŭ ne. Tion mi ne plu memoras, sed plej verŝajne jes. Kaj mia pozicio tia tempo estis jes por salti la lumojn, ne bezonas tian ludilon. Mm. Kaj tiam Johannes iris al la konferenco, kiu okazis en Stuttgart, kaj mi spektis tiun konferencon. Estas tia semajnfina konferenco, kaj mi fakte sufiĉe spontane iris tion, mi vidis, kie ĝi okazis, kaj ili tie faris, okupiĝis pri programado de Arduinoj kaj tiaj komputiletoj, kaj ankaŭ havis parton por hejmaŭtomatigo. Jes, kaj eblis ankaŭ spekti distance, kaj mi ne estis tie, sed mi distance spektis. Kaj estis unu persono, kiu havis prelegon tie, kaj parolis pri tio, kiel li instalis hejm automatikon en lia hejmo, kaj kiam Johannes revelis de la konferenco, diris, mi volas tion. Ni faru, ni instalu. Mi nun scias, kiel mi volas fari. Do, la kialo, kiel persvadis min, tio daure, ĉe ni ne estas solvita. Tio daure ne havas la automatigo, sed estas kialo por tio. La klarigo, kiun tiu preleganto donis, aŭ la ekzemplo, kiun li donis, estis ke li kiam li iras tuŝi, ĉiam estas aŭ malfermita fenestro en la banĉambro, aŭ estas malvarme tie, kaj aŭ ili forgesas ŝalti la ventumilon post la duŝado, aŭ iel tiel, kaj simple estas ĉiam tiu problemo, ke en banĉambro ekestas tiu nigra ŝimo. Kaj li diris, do estas tute facile, se oni metas la sensilo, kiu mezuras la humidecon, se oni dušas, tiam fakte tiu humideco estas tute videble, ke nun ju dušis en la banĉambro. Kaj tiam ĝi atendas ankoraŭ iomete, kaj tiam ĝi ŝaltas la ventumilon, porque mi ne dušas en tiu aĉa bruo, kaj ventumilo turniĝas ĝis kiam la humideco denove ne estas en ia senshava nivelo. No jes, do tio estas jam in sufiĉe interesa aplikaĵo, sed do la problemo, kiel ni ankaŭ ne havas ĝin, estas ke do ni devus fakte sufiĉe
au jas sufiĉe draste ŝanĝi la elektrajn instalaĵojn de la loĝejo kaj do estas ne estas luita loĝejo luata loĝejo kaj la ventumilo fakte estas ene en la muro kaj do estas simple mekanike sufiĉe malfacile kaj do se ni posedus la loĝejon aŭ se estus nia domo tiam ni certe farus tion. Do tio estis unu el la aferoj kiuj persvadis min kaj mi pensis do jes mi tiom malŝatas kiam tiu ventumilo en la banĉambro bruas kaj kiam ĝi bruas ankaŭ kiam neniu duŝas tio simple ĝi bruu kaj estas bone ke ĝi laboras sed nur kiam mi ne devas aŭskulti tion. Tiam ni komencis paŝon post paŝo iel aĉeti la sensilojn kaj ĉion kaj kio ankoraŭ estas grave estas ke tiu ĉi Home Assistant fakte funkcias kun Arduino. Arduino kun Raspi. Exemple. No, ankaŭ kun Arduino povas, jes. Se, Arduino ne. Do, Arduino povas esti kiel sensilo. No, yes. Ĝi povas kunlabori kun Arduino, sed ĝia bazo estas en la Raspi. Povas ankaŭ alia komputilo esti. Do, Raspi estas komputilo kiu fakte kostas Raspberry Pi estas la plena. Raspberry Pi, jes. Ĝi kostas ĉirkaŭ 60 eŭrojn. Dependas de la kiun varianton oni uzas. Kaj oni povas instali tion al ĉiuj kiuj timas ke tio estas tro komplika. Vi laboras en tiu eta komputileto, do vi ne detruas vian komputilon. Kaj due, mi sukcesis tion fari. No, jes, ankaŭ. Tio signifas, ke se mi sukcesis, tiam ne timu kaj provu vi mem. Sed do vi povas ankaŭ jam aĉeti antaŭinstalitan aparaton, li ankaŭ ekde pasintjare proponas tion. Tiam estas multe iomete pli koste, sed vi povas mendi simple aparaton, kiu jam funkcias. Tio havas tiam la problemon, ke kun tiu Raspberry Pi solvo estas unu interesa afero ke ni fakte aldonis al tiu Raspberry Pi. Tiu Raspberry Pi estas tiu eta komputilo kiu estas so granda kiel mi ne scias estas ok foje sep centimetroj aŭ naŭ foje ĝi en iras etan skatolon kaj oni povas ankaŭ facile connecti iain ji havas tian stiftoin kai of vi povas gin fakte vi povas aldoni chromain partoin kai existas tia parto por gi kiu alparolas tiuin tiain centrates direblein lampo en cachio in tiu in sensilo in das ist da tio kio ist das tiu bridge fakte en yes, skin set, oni ne plu aĉetas tiu ponto bridge de, tiu ponto set ist das por ĉiu aŭ por multaj tiaj produktantoj yes, tiu povas tion kion mi diris en la ekzemplo ke oni bezonas tion de IKEA, oni bezonas tion de Philips, oni bezonas tion de Bosch, oni bezonas tion de Xiaomi, tiam oni ne bezonas de tiuj produktantoj einan tiun pontan aparaton kaj ĉio estas alparolebla per tiu ponto kiun vi havas en via Raspi. Ĝuste. Kaj do tio estas granda avantaĝo ke tiam vi povas lampojn, ŝaltilojn, sensilojn de multaj produktantoj aĉeti kaj ili simple parolas kun tiu
cromajo por via Raspberry Pi kai tiel ankaŭ kun la Home Assistant kai tiam per Home Assistant vi povas uzi la signaloj de la sensiloj aŭ vi povas sendi ordonojn al la lampoj. Mm-hmm. Kai tio estas sufiĉe utila fakte. Jes, kai tiam fakte vi havas vere tiun eblecon kunigi kaj fari tiujn ordonojn laŭ la kondiĉoj, kiun vi havas. Do, ekzemple, mia plej ŝatata ekzemplo estas mia elpensaĵo, kiun ni havas ĉi tie en la en nia loĝejo, kaj tion mi ege ŝatas kaj fieras pri ĝi, mi elpensis ĝin. Estas do tiuj ŝaltiloj por la lumo havas fakte ĉe ni kvar butonojn. Estas fakte tipaj ŝaltiloj, kiujn Philips vendas, kaj ili havas kvar butonojn, kaj ni agordis tiel, ke unu ŝaltilo estas ŝaltas, malŝaltas la lumon. Kai la suba schaltilo ciam havas apartan. Jetzt packe tiu tiu kva butono estas unu por mal por schalti, unu por mal schalti, kai tiu dualia estas unu por pli heligi, kai mal pli heligi. Kai do mi diris ni fakte ne besonders du butono in por schalti, kai mal schalti. So so wie das unu butono, se wie premas gin, kai la lampo estas mal schaltita, das signifas schalti. Kai sedi estas schaltita, tio signifas malschalti. Yes, kai tiam ni gainis unu butonon. Gainis unu butonon. Kai tiu butono ciam havas tion apartan funkcion, kai kai la funkcio, kiun nia schaltilo ĉe la enirejo havas, estas ke se ni foriras de la hejmo, kai mi premas la suban butonon, tiam ĉiuj lampoj en la tuta loĝejo malŝaltiĝas, kaj krome la asistanto kontrolas, ĉu la fenestroj estas fermitaj, kaj se la fenestroj estas fermitaj, tiam ĉi dufoje tiam la lumo en la enireja halo dufoje blinkas verde se estas fermitaj, kaj dufoje ruĝe se estas malfermitaj. Mi ŝategas tiun esprimon, enireja halo. Tio estas du metroj kvadrataj. No jes, estas tiu eta ĉambro kie estas via garderobo do via. Du personoj ne povas samtempe meti ŝuojn. Sed ni nomas ŝin fojo kial ni nomas ŝin ja enireja halo. Kaj tie estas lampo, kaj tiu lampo mallonge blinkas verde, sed ĉiuj fenestroj estas ŝaltitaj, do se vi foriras, vi premas tiun butonon por malŝalti ĉiun lumon, kaj se ĝi blinkas verde, unufoje vi povas simple foriri, sed ĝi blinkas ruĝe, tiam devas rigardi sur la ekrano, kiu fenestro estas ankoraŭ. Oh, simple eniri kaj kontroli. Kiu fenestro ankoraŭ estas preta por fermi. Jes, kaj tio estas sufiĉe, ne estas io, kiu estas tiom. Do mi dirus, ke jes, estas sufiĉe praktika. Ĉiam, kiam antaŭe ni foriris de la hejmo, mi ĉiam intense circau iris tutan loĝejon. Aŭ mi ankaŭ sufiĉe ofte foriris kaj pensis, "Have, ĉu mi fakte fermis la fenestron tie?" Jes, kaj tiun sento poste, kiam oni estas dek metrojn for de la domo, mi ne kontrolis fenestrojn, ĉu mi vere ĉion fermis, do tio estas vere bona, ke tia simpla afero donas al vi la to klareton, kaj vi ne devas vi hastas al la trajno, kaj vi ne volas perdi la tempon. Kaj jes, oni povas vivi ankaŭ sen tio, sed estas sufiĉe agrable kun ĝi. Jes, kaj do tio, kion ĝi ankaŭ faras, tio se oni foriras, ĝi ŝaltas aŭtomatigon, ke la lampoj
automatisch halt tiju vespere kiam exterre estas mal helle kai iam circa un noctumese ili mal schaltijas do almenau kelkai lampo en la lugeo tie ke aspektas quaso esto estas iu heime kai tio automatismo fakte mal schaltijas kiam oni mane en schaltas ian lampon denove kai do tio estas ankaŭ tio estas sufiĉe praktika afero. Kai, nu ja, tio estas simpla exemplo, kion oni povas fari kun tia automatigo. Do intertempe ni faris sufiĉe multajn aliajn aferojn. Jes, do ni diris, ke ni jam havas tiun asistanton do tri aŭ kvar jaroj. Kai, do ni havas nun la mezurilojn por la temperaturo. Ni havas kelkajn, kiu estas en la ĉambroj, kaj tio fakte estis unuaj sensiloj, kiuj ni aĉetis, ĉar jes, tio estas agrable scii, kia estas la temperaturo kaj kia estas la humideco en la ĉambroj. Fakte ties oni rigardas oni vere bone povas sekvi kiu estas ne kiu estas en la ĉambro, se iu estas en la ĉambro, kiu estas kiu okazas en la ĉambro. Do mi diris, ke la humideco estas ege bone videbla, ŝanĝo de la humideco, se iu duŝas, tiam vere la humideco iras. Jes, tiam la humideco iras supren, saltas. Kaj same estas ĉe kuirado. Se oni faras la teon, oni vidas, jes, ĉi tie estis teo kuirita. Tiam vere ankaŭ tio estas sufiĉe bona. Oni havas, devas ankaŭ diri, oni havas ekranon en la en nia granda manĝo super la manĝotablo. Ni ne havas la televidilon, ni havas la ekranon. Havas tie ekranon kaj tie ni povas fakte vidi do la staton de la loĝejo. Do jes, tiu ekrano fakte eniris tien por alia kialo. Ni volis havi la bildokadron kun la fotoj. Kaj ni ĉesis uzi la malnovan ekranon, aĉetis pli bonan ekranon por la laboro, por la komputiloj. Kaj tiam ni havis unu kroman ekranon kaj diris, to bone, tiun ekranon ni pendigas en la ĉambro, kaj tie ni povas fakte ni konektas tion kun raspi kaj tiam ni povas fari tie, kaj ni vidas tien la bildojn kaj tiajn aferojn. Kaj iam li konektis tiel la raspi, kiu montris la staton de la hejmo, montras la veterprognozon, montras la tagan, semajnan, ĉi montras, kia estas la aer kvalito ekstere, kiu estas mezurata de aliaj homoj kaj kiuj disponigas tiujn informojn. Ni ekzemple ankaŭ havas tie la grafeojn pri la evoluo de korona. Jes, tio ni povas forigi. Tio estas iomete... Tio estas nun iomete frustriga. Frustriga, jes. Ciam longtempe estas frustriga, tamen estas... Iam de longe ne vero rigardis min. Yes, mi rigardas, char estas interese vidi tion, kiel daure eblas iri supren. Tio estas vere terura. Sed tio estas ekzemplo, ke oni ankaŭ tiajn aferojn povas tie sekvi. Do vere, se estas io en la iaj grafeoj en la reto, kiun vi ŝatus sekvi, tio ĉio tie eblas meti. Ja, viajn akciojn, no? Jes, ekzemple, mi ne havas tien. Tion ni povas meti, jes. No, kion ni ankaŭ havis dum iom da tempo, kun kion ni eksperimentis, sed nun dum la kronvirusa tempo ni ne plu faras tion, ni havis tie la sekvaj trajnoj, kiuj forveturas de do aŭ la sekva trajno al ia celo en kie ni ofte veturas, ekzemple la sekvaj trajnoj al niaj laborejoj aŭ al la zoo klubejo. Do estas kaj tio ankaŭ estas sufiĉe praktike, ĉar ni povis tie ankaŭ vidi, ĉu estas malfruiĝo.
Do kai, esistie indikite kiam estas sekva trajno, kiom da fojoj necesas ŝanĝi, ĉar estas foje tiel ke foje estas la rekta konekto, kaj foje estas tiel ke vi devas du aŭ tri foje ŝanĝi. Kaj tiam vi vidas ke la sekva trajno estas tiu kun tri ŝanĝoj, do mi ankoraŭ havas 15 minutoj kaj tiam mi prenas la sekvan kaj kion mi ankoraŭ ne vere faris, ĉar do la signalo de tio ĉu la trajno estas malfruiĝinta estas io meten mal trofidinda, sed kion mi pripensis fari, estas ke mi laula mal fruigioi agordas mian vecrologion. To exemple se gi sias ke estas mal fruigioi, tiam gi vecas min duonan horon pli frue, poke mi captu la pli fruan trainon. Sed la problemo estas en la praktiko tio ne funkcias, ĉar kiam gi ricevas la informon ke estas ia problemo kun la trainoi, tiam estas jam tro mal frue. Kai. Jes, kaj tiam tiu malfruiĝo povas ekesti simple kiam vi estas veka. Do tiam. Kaj jam ofte okazis, ke simple mi foriris de hejme kaj tiam en la stacio rimarkis, ke estas ia problemo kiun ĝi ankoraŭ ne indikis antaŭe, simple ankoraŭ ne estis tiom publike konata. Jes, sed tio ankaŭ dependas en kiu ŝtato vi loĝas, ĉu la provizanto de la publika transporto disponigas tiun informojn kaj se ĝi estas disponigita, tiam vi iomete devas ludi kun tio, kiel agordi tion kun la hejma asistanto. Sed tio estas ankaŭ ekzemplo, kiel tio povas funkcii kaj kiun informojn ĝi povas provizi. Denove unu el miaj sufiĉe ŝatataj aferoj, kiun ni havas en la hejma asistanto, estas la vekhorloĝo. Do Johannes povas konfirmi, ke mi ne ŝatas veki min matene kaj mi havas ĉiam problemon kun la eliri el lito kaj existas tiaj aparatoj, tiuj lumoj, kiuj vekas vin per la ekestanta forta lumo. Do mi scias, ke estas, mi pensas, ke Philips estas tiu produktanto, kiu faras tiajn fortajn lumojn, kaj vi povas agordi vian vekhorloĝon, vi diras, ke je la sepa mi volas esti veka, kaj tiam ekde la sesa matene ĝi komencas to unue sufiĉe malforte, kaj poste plifortigas la lumon, to komencas lumi, kaj iam je la sepa estas plena lumo, kaj plej verŝajne vi ĝis tiam vekiĝis. Kaj tiam ankoraŭ venas la ia sono. Kaj ni havas ankaŭ tian vekhorloĝon, kiu funkcias kun la iloj, kiujn ni havas en la hejma asistanto, do la ampoloj, lumoj kapablas tiun ŝtupojn, do de heleco, či ili havas 250 aŭ ion tian, da ŝtupoj, kaj tiam ni agordas, ni volas vekiĝi je la sepa, kaj tiam duonhoron antaŭ la dezirata tempo, la lumo... Kvadaŭ tiu virtuala sun leviĝo, jes. Tio estas unu uso de tiuj lumstirado. Do alia, kiun mi estas fakte la kontraŭo aŭ la malo estas la virtuala sun subiro, kaj tion ni havas fakte tion mi trovas sufiĉe agrable, do ĉar tiuj lumoj de la lumoj ekzistas pluraj variantoj de tiuj lumoj. Ekzistas tiuj, kiuj simple nur povas ŝalti malŝalti, ekzistas tiuj, kiuj havas agordeblan helecon. Existas tiu, kiu havas agordeblan koloron, do tiu povas einan koloron agordi, au estas tiu, kiu ni ĉefe uzas, estas tiu, kiu havas agordeblan helecon, kaj la
ne la plenan coloran spectrum, sed la, doni diras la temperaturo de la coloro. Es ist, venas de tute blanca, al iomete flavezza, ruggezza, quasi tia vespera suno. Kai, do ni faras tie, ke en la tuta logeo, ni havas dum tage, se ni usas dum tage la lumon, exemple en la labortablo, ni havas kutime lumon, et dum la tago, tiam gi estas en tiu plena, blanca, kiel suna lumo, au tag mesa suna lumo, kai dum la vespero gi iom post iom changigas mal rapide alla alla tiu flavezza. Do tio facte estas tiu tiu scienze provita afero che la blua parto de la lumo vekas la hormonojn kaj kaj tiam homoj ne emas iri dormi aŭ havas la dormproblemojn kaj se oni malŝaltas la forigas la la bluan parton de la lumo do ke la lumo estas pli flava tiam tiam estas pli agrable simple por la corpo, tiam estas iomete agordita, ke estas vespero, ke necesas dormi. Yes, mi havas similan ankaŭ en mia komputilo, ke la ekrano ŝanĝas la colorojn iomete pli al la ruĝa, kaj tie ke mi ne havas tiun tute brilan ekranon. Mi ekzemple en la ekrano ne uzas kaj ne volas uzi, ĉar se mi prilaboras bildojn, mi volas vidi la ĝustan koloron kaj tiam ne estas por mi la taŭga. Tio estas tion oni nomas ruĝoviĝo, oni nomas ĝin ruĝoviĝo. Tion automatigon kion ni uzis. Kaj jes ankaŭ estas alia sufiĉe praktika afero. Tio estas la necesaja lumo por la nokto. Do tio estas ofte afero kio ĝenas min, ke se mi devas iri necesejen dum nokto, do mi havas du eblojn. Do aŭ mi lasas la lumon malŝaltita kaj tiam mi riskas iel kolizii kun ia meblo. Au mi schaltas la lumon kaj ĝi blindigas min kaj ĝi estas tuj en la plena lumo kaj ni havas tian ŝaltilon apud la lito kiu schaltas simple la lumon de la dormĉambro ĝis la necesejo sed en la malgranda heleco tio sufiĉas bone por nokto. Por nokto vere estas trovi bone la vojon, tute bone vidas kaj do dum se tio estus se vi estus veka kaj ŝaltus tiun lumon, vi diras oni ne vidas ion ajn, sed se vi vekiĝas en la nokto, viaj okuloj estas vere alkutimiĝitaj al tio, ke estas ekstere nokto, kaj tiam ankaŭ la plej malforta lumo sufiĉas, kaj tio ankaŭ estas ege bona, kiam venis la gastoj kaj tranoktis ĉe ni kaj ni diris: ĉi tie vi havas unu butonon, kaj se vi premas tiun butonon, vi havas lumigitan tutan vojon ĝis la necesejo. Kaj tio vere estis bona kaj certe ne vekas ĉiujn homojn. Tio estas ankaŭ sufiĉe terura afero, se vi vekiĝas en la nekonata domo kaj vi havas du eblojn: aŭ vi ŝaltas la lumon plenan kaj vekas ĉiujn, kiuj estas ĉirkaŭe, aŭ simple iras en la tuta nekonata loko al do laŭ la Tuŝoj. Tio estas fakte sufiĉe interesa, ankaŭ interesa uso. Sed ni ankaŭ havas plurajn aliajn. Do tio estis fakte tiujn, kiujn ni ĵus priskribis, tiun ni ĉefe jam havis de la komenco, krom la vekhorloĝo, mi pensas. Vekhorloĝo ne estis, kaj vekhorloĝo en la lasta tempo ankaŭ estis ŝanĝita, kaj ni iomete testas, ĉu funkcios bone aŭ ne. Mi aldonis la muzikon, kaj tiam matene laŭ la vekhorloĝo ankaŭ la muziko ekludas. Tio ankaŭ estas ankaŭ mi ŝatas vekiĝi
kiam la musica lumas tiam mi havas multe pli bonan etoson ol se mi vekiĝas de ia koŝmaro. Jes, tio estas alia afero, ke ni kombinis ĝin fakte konektis ĝin kun nia muzikludilo. Kaj tio ankaŭ estas kaj do sed kion ni ankaŭ faris en la pasintaj monatoj iam ni fakte ekuzis ĝin por stiri la radiatorojn. Yes, do tio estas ankaŭ sufiĉe granda paŝo. Estas sufiĉe granda paŝo kaj estas ne tiom facile vere trovi la radiatorajn partojn kiuj ĝustas yes, por tiuj valvojn, yes, kiuj termostatojn. Kaj tio estas ankaŭ por mi ege agrabla en la ne funkcias en ĉiuj radiatoroj tiel kiel mi imagus, kaj ni fakte atendas ĝis kiam venas ĉistatigo de la softvaro. To ne de Home Assistant set por tiuj termostatoj, tiu softvaro, kiu estas ene. Ĉar mi supozas, ke ni havas diversajn versiojn, kaj tial ne funkcias ĉio tiom glate. Sed ekzempla uzo estas de tio, ke se mi malfermas la fenestron, la radiatoro automate malŝaltiĝas. Kaj dum la fenestro estas malfermita. Se la fenestro estas malfermita, tiam radiatoro ne hejtas kaj ne uzas tiun tutan energion por de la fenestro eksteren. Kaj ankaŭ tio, ke tiam oni povas ankaŭ fari tiajn diversajn profilojn, kaj mi povas diri, ke nun mi volas vere malŝalti ĉiujn radiatoron, kvankam tiuj termostatoj estas ankaŭ sufiĉe inteligentaj mem, ke vi agordas, mi volas maksimume tiun temperaturon, kaj tiam ili aŭ hejtas aŭ ne, kaj provas havi tiun deziratan temperaturon. Kaj oni ne devas vere stiri iom pli, iom malpli, do se vi havas tian temperaturon, kiun vi deziras, ĉi funkcias al ĝi. Sed povas ankaŭ tiel fari, ke per unu premo de la butono vi diras, nun mi foriras por unu semajno, kaj tiam ĝi ne hejtu al 20 gradoj, sed sufiĉas estas 10 gradoj. Dekvin. Kaj do plej verŝajne estas dekvin, kaj tiam la radiatoroj simple ne hejtas, ĉar ankaŭ iomete de la najbaroj venas la varmeco, iomete de la varmeco restas, kaj aliflanke, tion mi ankaŭ faris, kiam mi ankaŭ ne havis la heman aŭtomatikon. Mi kiam mi dum Kristnaske iris al viaj gepatroj aŭ miaj gepatroj kaj poste al la CCO kaj poste al tiam ni tamen malŝaltis ĉiujn radiatorojn, sed tio havas la malavantaĝon, ke kiam vi venas hejmen denove, estas tute malvarme, kaj tiam ĝi bezonas duonan tagon por aŭ eĉ pli por denove varmiĝi. Kai dort hier fakte nun wie das in alalia affär okay dort hier home assistant affär dort hier home assistant fakte ist das reteo q ist das servata der tiu raspberry pi kai anko existas android applicajo por la post telefono per q vi povas connectigi al g kai fakte diri cion, kai do, tion, se estas reteo, tion vi ancao povas gin atingebligi de extere, do, au malferma, se tion vi ne volas, set kiel ni faris simple tion per ia tia vopono, tio virtuala, privata reto, kai do, tio signifas, ke ni fakte de ali loke povas schalti la heitigadon chani morgaŭ revenas. Yes, kaj se vi bezonas por tio tian klarigon, kiun mi bezonus, estas tiel, ke tiu retejo estas havas la adreson, kiu estas atingebla nur de la aparatoj
ci faras quasi reteion ene de via heimo, kai nenio de extere povas atingi tiun reteion. Do, do, ni unue parolu pri tio, ke nenio de extere. Viei aparatoi vidas unu la alian, viei aparatoi komunikas, alparolas unu la alian, cio okazas de, en tiei adresoi, kiui de externe estas videblai. Kai se vi volas tamen stiri vian heimon au vian home assistant de extere, via poŝtelefono aŭ via komputilo devas ŝajnigi ke ĝi estas en tiu hejma retejo kaj por tio oni uzas tiel nomatajn tunelojn kaj vi devas tion antaŭe agordi kaj meti tien la pasvortojn, meti tien agordojn, kiel ke tunelon starigi. Yes, starigi tunelon kaj tiam vi povas por to tiam funkcias tiel, ke vi unue prenas la aplikaĵon, kiu starigas tunelon, ŝaltas ĝin kaj tiam vi havas aliron al via hejma reto, ĉar ĝi estas agordita tiel, ke ĝi ke la aparat ke ĉio pensas ke vi estas ene. Kaj tiam vi malŝaltas kaj denove estas fermita kaj neniu eniras. No jes, fakte eĉ se ne estas ne vere estas fermita, do vi povas fakte membrigi viajn aparatojn, kiuj fakte fizike ne estas en via reto. Vi tamen povas do virtuale ilin membrigi al via hejma reto. Do tio estas iomete to oni devas iomete okupiĝi pri tio, kiel tio funkcias, ĉar se iu diras mi havas timon, ĉar tio signifas, ke ĉiu povas eniri mian hejman reton. Jes, hakistoj povus eniri kaj estas malfacile, estas kaj iu vere devas labori pri tio eniri ĝuste vian reton. Mi dirus estas multe pli facile simple stel en iri mekanike vian loĝejon ol kaj se kaj se mi komparas tion kun la servoj, kiuj aliaj provizantoj faras, to ekzemple vi diras mi ne volas tion, ĉar tio estas malsekura, kaj samtempe vi aĉetas Alexa. No, jes, tiam oni deva prenas ian solvon de ia granda firmao, kai tiu grandai firmaoi non tempe vere populare faras tion, ke ili diras, ni stokas tion en nia cloud. Ekzemple, estas granda problemo trovi ian taugan bonan kameraon por Home Assistant. Do, au oni prenas simple kien usobo kameraon, kiu estas tuta stulta, kaj vi ordonos al ĝi, ke ĝi registru, kaj vi faras ian vi povas meti ian movsensilon, kaj diri, do vi registras nur, kiam okazas ia movo, kaj donas al ĝi spacon, al kiu ĝi registras. Ekzemple, aŭ sendas al vi al poŝtelefono ian informon. Au vi aĉetas ian kameraon, kiu estas pli bona, ĉar ĝi rekonas ĉu temas pri la homo aŭ ĉu temas pri la besto. Kaj ĉiuj, kiuj vendas tiajn kameraojn, diras: ni ofertas kun la kamerao nian nuban servon. Kaj tio estas tiom granda truko, ĉar ili ofertas al vi la spacon, kien ili registras, to vi registras, kiel la infanoj ludas, kiel la poŝtisto venas, vi registras vin en la loĝĉambro, kaj vi sendas ĉiujn informojn, ĉiujn viajn kutimojn al ia nekonata firmao, kaj se tiu firmao stokas tiajn informojn, ĝi
do, mi imagas, ke ili estas protektitaj, sed ili ne estas multe pli bone protektitaj ol vi en via hejma reto. Kaj se vi timas, ke iu faras al si la laboron en iri vian hejman reton, imagu, ke tiu hakisto devas fari la saman laboron por eniri tian grandan firmaon. Kaj tiam li ŝtelis la informa in primilo da homoj. To. No jest, to ci jest. Jest simple ankaŭ bona celo por aĉuloj, kiu volas ŝteli la informojn kaj imagu kiom ofte vi aŭdis en la lastaj jaroj, ke tutaj pasvortoj de la televidprovizanto, de la mi ne scias muzika retejo, de la iu ajn simple ĉiam venas iu kiu provas ŝteli kaj montriĝas, ke tiuj grandaj nubaj servoj ne estas ĝuste protektitaj. Yes. Kaj tiam kompreneble tio estas bonaj celoj por la homoj, kiuj volas ŝteli la datumojn, ĉar tie ili havas amase da la datumoj pri granda kvanto de la homoj. Yes, tio jam vere ofte okazis, ke estas speciale tiuj kameraoj, kiuj observas iain dologeioin au officeioin ciu tio estes in ordo ilke ili estis iel nesicurae kai do tio estes do se vi usas usobrog kameraon kai tiam kunji comunicas do tio estes iomete da laboro chation mit der was hier mir mit dem Programm hier und da trovi ihren Solvon kielt hier und effi gefari seit nur jetzt nie havas hier an Kamera und ja keine Schalter stehen hier nie erst das vor port ni kai hier ein paar was ankau Distanz wenn ja hier Tunnelo paar was hier am Vidi geht ja ankau ist das so wie schon wäre donas ankau ihm da tranquilezzo che avvi videos io anche es das interesse es das do selamov sensilo observas ion ke tui ci sendu la faru bildon kai tui sendu gin ien al ia servilo de ni do exemple eblas sendu gin al la telegramo yes exemple kai char povas esti ke se venas ia stilisto kai vidas ke tio estas kamerao kai tiam volas kiam detruas ciuin aferon kiu aspektas kiel komputilo char timas ke sur la computilo estas lia bildo, kai tiam se la bildo jam estas ie tiam devas esti extere de la domo jam. Kai tio estas tion jam ancora ne havas, set eble verŝajne havos. Yes. Do generale estas tio ke vi jam aŭdis nun, ke ni havas vere multon kion oni povas kombini kaj uzi do ke ne estas nur tiel ke la temperaturo sensilojn montras nur temperaturon kaj la ekrano montras ĉu la fenestro estas fermita aŭ malfermita. Por tio mi ne bezonas inteligentan hejmon. Ni bezonas tiujn rilatojn inter tiuj aferoj fari. Ni bezonas ekzemple tion, ke iu premas la butonon kaj tiam ni scias, ĉu la fenestroj estas fermitaj kaj samtempe estas malŝaltitaj lumoj kaj samtempe estas ŝaltita ia profilo, kiu ŝaltas la lumojn jam vespere poste, por ke ne aspektu kiel malplena loĝejo. Kaj tiuj aferoj kune, se oni faras tiajn profilojn, tio faras la hejmon vere inteligentan. Do lertan. Au lertan, jes. Lertan. Do, tio ke, ekzemple, ni ankaŭ ĝisdatigis nian polvosuĉilon,
kai tio ni ni havis tion automatan polvo sučilon kai estis sufiĉe agrable ke ĝi la malnova estis tre laŭta jes kaj kelkfoje semajne ĝi trairis la loĝejon kaj ĝi ankoraŭ iris tiel hazarde tien karen kaj ke batis la rando in de la chambro che meblo in kai mi rigardis fakte hazarde en la retejo kie homoj vendas la malnovajn aĵojn kaj post la kristnasko mi trovis tie ke iu vendas tian modelon de la polvosuĉilo kiu kunlaboras kun Home Assistant kaj tio plaĉis al mi, ke ne estis la nova polvosučilo, kaj ni povis ĝin relative malmulte koste aĉeti, kaj tiam ni ĝisdatigis, kaj nun ni ankaŭ vidas, kie ĝi va. Ni ĝisdatigis, ni fakte aĉetis novan. Jes, sed tio ankaŭ signifas, ke ni fakte la interŝanĝis la softwaron sur la apparato tie, ke ĝi ne komuniku kun ia. Tio ankaŭ estis por ni grava, ke la polvosuĉilo ne sendu ĉiujn informojn al la produktanto, to ĉar normale denove ĉie iel en la merkato ĉiuj produktantoj pensas, ke tio estas la plej bona maniero fari sendi la aŭ ricevi la datumojn, kie la polvosuĉilo estis. Kaj ĝi fakte trairas vian loĝejon kaj ĝi vidas kie estas la muro, kie estas la sofo, kie estas la tablo kaj kiu porto estas fermita kaj ĝi sendas ĉiujn tiujn informojn kaj ankaŭ kiom ofte vi polvosuĉas kaj kion vi faras kun la polvosuĉilo, ĉio estas sendata al la produktantoj. Kaj mi persone pensas, ke tio estas troigo kaj ne necesa. Kaj tio ĉio funkcias tute glate ankaŭ sen sendi tiujn informojn al la produktanto. Yes. Do mi ne bezonas ilian nubon. Por mi sufiĉas tion, kion mi havas, kaj fakte tio estas ankaŭ la afero, kiun mi ŝatus ni menciis, ke tiu ĉi Home Assistant estis la sistemo, kiu havis la plej multe da kunlaborantoj. Kaj tio ankaŭ estas ege bone, ĉar tiam ankaŭ ekestas iomete premo al la firmaoj, ke ili vidu, ke tio estas vojo, kiun homoj volas. Ĉar nuntempe estas tiel, ke ĉiuj produktantoj puŝas vin uzi iliajn nubojn. Kaj tio ne estas bona evoluo. Kaj plejparte homoj simple sekvas, ĉar kio estas la alia opcio, kaj homoj ne scias. Do, se vi volas havi inteligentan hejmon, se vi ŝatas tiun ideon, vi nepre devas sekvi nur tion, kion la produktantoj diktas. Vi povas kun iom da propra laboro, propra peno, ekhavi mojosan hejmon, kiu faras. Kaj tiam vere estas via. Kaj estas via, jes. Kaj faras tion, kion vi deziras. No, jes. Jes, kaj fakte mi ancora volis ion aldoni, sed nun iomete forgesis, kio estis. Ah, jes, mi scias. Kun la hejma asistanto, ni ancora ne menciis, ke vi povas trovi tion en la adreso Home Assistant IO, kaj tie vi povas trovi la informojn pri la programo. Kaj tie estas unu parto, kiu nomiĝas integrations, to integriĝoj. Kaj ili estas ordigitaj laŭ tio, kion
kion tiu integrigioi faras. Integrigioi estas quasi moduloi. Quasi moduloi, yes. Mm. Do, se mi legas integrigioi, kiu estas ĉi tie, estas ekzemple alarmo. Alarmon vi povas uzi 32 diversajn firmaojn, produktas iajn aĵojn, kiujn sekurigas la domojn, kaj tiuj 32 firmaoj havas la produktojn, kiujn kunlaboras kun Home Assistant. Estas to automatigoj, tio estas sufiĉe vasta nomo, estas binaraj sensiloj. Sed ekzemple estas ŝaltiloj kvado, jes. Ŝaltiloj. Estas kalendaroj, estas kameraoj, estas estas la autoi. Do autoi en la senso vi povas vidi, ĉu via auto estas pri la autoi, ekzemple vi povas vidi, ĉu via Tesla auto estas ŝargita. Ekzemple. Estas diversaj aĵoj, automatigoj, sonoriloj ĉe la pordoj, sekvi la energio, rigardi la ĉirkaŭaĵon, rigardi en la senso, ekzemple, ĉu estas malpuraĵoj en la aero aŭ io tia, financoj, ventumiloj, la pozicion, vi povas ankaŭ kunigi tion kun la poŝtelefonoj kaj ekhavi la pozicion de la membroj de la familio, ekzemple, se ili konsentas. Aŭ vi mem. Jes, vi mem, ekzemple, ke ĝi ŝaltas la hejtadon, kiam vi denove estas 15 kilometrojn en la ĉirkaŭaĵo. Do, ekzemple. Estas diversaj integriĝoj pri la sano. To vi povas vidi, vi havas la horloĝoj, kiuj kapablas sekvi vian sanon, kaj tiam vi povas ankaŭ tion iel agordi, ke vi vidas tion, kaj ĝi ekzemple. No jes, sed kio estas via punkto? Estas multaj tiaj integriĝoj? Unu estas tio, ke estas tiaj aferoj, kiuj vere estas impresaj, kio ĉio eblas. Kaj alia punkto, kiu tie estas ĉiuj tiuj integriĝoj havas estas nun ankaŭ ordigitaj laŭ IoT class, kaj tiu IoT class signifas, ke ĝi diras al vi, ĉu tiuj integriĝoj estas tiaj, ke vi ke ĉio funkcias nur ene de via hejmo, aŭ ĉu la kamerao tamen postulas konekton reto al la nubo de la produktanto. Do ekzemple, do mi diris pri la kameraoj, ke estas tiaj, kiuj estas tamen aĉaj. Do ekzemple, do tiam vi povas fari tiun Home Assistant ankaŭ tiel, ke vi havas nur cion, kio funkcias nur ene de via hejmo, sed se vi diras, ke vi volas ian tian mezan aliron, tiam vi povas havi ĝin, stiras cion de la hejmo, sed tamen uzas la servojn produktantoj ekstere. Do ekzemple, la kameraoj mi pasintfoje malĝuste aĉetis la kameraon, kiun mi poste resendis, ĉar mi eksciis, ke fakte ne eblas ĝin uzi sen havi la konton ĉe la ĝuste estis Amazon kamerao. Yes. Do estas kamerao Blink, kaj ĝi estas kamerao, vi konektas ĝin, sed ĝi devas esti konektita al la Amazon servilo. Ĝi nepre devas sendi ĉiujn filmojn al la Amazon, kaj vi devas pagi al Amazon monate, ĉar ili prilaboras viajn filmojn kaj diras, ĉu estis persono aŭ ĉu estis hundo, kiu preterpasis la kameraon. Kaj tiu klaso de la varoj nomiĝas tiam cloud polling.
do ĝi ĉiam devas havi konekton. Do kiam vi ankaŭ rigardas kio ĉio eblas, vi devas ankaŭ konscii, ke estas tie la aĵoj, kiu kunlaboras kun la Home Assistant, sed ne nepre estas nur ene. To vi devas vere serĉi la solvon, kiu taŭgas por vi laŭ la privateca ŝtupo, kiun vi volas. Do kaj ankora unu afero. Iam ni ankaŭ testis la parolan sistemon. No, jes, ankaŭ amuza eksperimento. Jes, ege amuza eksperimento, ĉar parolaj sistemoj ankaŭ funkcias tiel, kiel mi nun diris kun tiu IoT class. Vi povas simple meti al la hejma asistanto la parolan parolsintetizilon kaj la parolrekonilon. Tiuj nuntempe estas tiaj, ke kompreneble plej granda parto de ili subtenas la anglan kaj kelkaj el ili subtenas ankaŭ aliajn lingvojn, sed nur paŝo post paŝo kaj paŝoj estas ege malgrandaj kaj kelkaj solvoj havas tiun eblecon, ke ili prilaboras la enhavon ene de via tiu eta raspi komputilo. Kaj plej granda parto diras, por tia afero ni bezonas multe pli potencajn komputilojn, sendu al nia servilo, kaj ni prilaboras tiun en je aliloke. Kaj existis unu solvo, kiu nomiĝas Snips, kaj ĝi estis sufiĉe amuza, ĉar vi elektis kion via Snips kapablu en kiu lingvo kaj kion via Snips kapablu, kaj tiam vi diris: bone, mi instalas tiun pakaĵeton, kaj tiam vi instruis ĉin, ke ĝi kapablas respondi pri la veterprognozo, ĝi kapablas respondi pri la mi ne scias pri la tempo, kaj ekzemple ĝi kapablas diri ian ŝercon. Kaj tio estis vere amuza eksperimento, ĉar ni ĝuste tion havis, kaj vi diras al ĝi, al kiu nomo ĝi aŭskultu, kaj tiam ja meze de la vespermanĝo vi parolas kaj subite la asistanto vekiĝas kaj diras: a mi diras al vi ŝercon. Yes, tio ne vere bone funkciis. Do, mi pensas, ke ĉefa problemo kun ĝi estis, ke ĝi ne havis tiom bonan mikrofonon, kaj tiam ĝi pensis, ke ĝi aŭdis ion ankaŭ kiam ne estis dirite. Kaj plie tiu eksperimento jam ĉesis, ĉar Snips estis aĉetita de Amazon ankaŭ. Yes. Do ia tia granda firmao, kaj ĝi ankoraŭ funkcias, kaj je fine de ĉi-jare aŭ meze de ĉi-jare ĝi estos malŝaltita, kaj ĝi iĝis parto de je granda firmao. Mi ne scias nun, ĉu estis Amazon aŭ estis io alia, sed tiu solvo ankaŭ ne plu estas la libera solvo. No jes, do. Kaj nun? Yes, do, vi vidis, kiom entuziasma mi iĝis pri la hejma asistanto, kaj yes, tio mi jam plurfoje diris: mi ne vere estas mi ne estas programisto. Mi ne estas iu, kiu kapablas iel ripari vere ion komputilon, aŭ kiu iel scias precize kio okazas en la reto. Tamen tiu ĉi retejo kaj tiu ĉi solvo kaptis min kaj iom post iom
mi comprenas pri kio temas kaj mi kapablas fari la automatigojn kaj mi eĉ publikigis en la forumo ian yes. No. Yes, la facilan aferon kiel fari la horloĝon kiu montras kiom horo estas sur la ekrano kaj jes tio tamen estas vere vere raviga kiam vi kapablas ion tian fari kaj ripari, sed estas tiel ke mi ankaŭ sufiĉe ofte diras Johana este funkcias sen rigardi sed jes per tio mi simple volis diri do se vi estas iomete teknikema kaj ŝatus ion tian fari, estas ege bona ludilo. Vi ne devas komenci kun ĉio ebla, komence sufiĉas sentilo kun la temperaturo kaj la lumo aŭ io tia, sed vi ne devas havi ĉion en la unua paŝo kaj jes ĝuste kaj tamen povas esti ege esencava tiu hejma automatiko kaj ludu kun ĝi ankaŭ se vi ne estas programisto. No jes, bone, do ni jes ni dankas. Ni dankas. Ke vi aŭskultis ĝin. Ke vi aŭskultis kaj jes, do ni vidu kiam ni faras. Ich fakte jam havas temon por la sekva epizodo, do eble estas iomete pli rapida nun eble. Jes, kaj krome mi ankaŭ volas danki al ĉiuj, kiuj kontaktis nin per la retpoŝtoj aŭ telegrame kaj simile. Oh, per komentoj. Per komentoj, kaj ni ankoraŭ devas respondi unu aŭ du, kiun mi ne faris hodiaŭ ankoraŭ, kaj tion. Jes, tio troigas nin, kaj mi ankaŭ estus ege dankema se vi daŭre disvastigas la informon, ke la podcasto ekzistas, ke indas ĉin aŭskulti, espereble. Jes. Jes, do bone. Ni kore dankas al ĉiuj, restu sanaj aŭ iĝu sanaj, kaj ĝis baldaŭ. Ĝis.